Azul akk fell-awen, azul i wid aɣ-d-ismeḥsisen, azul i wid i aɣ-d-ittabaɛen. Donc, ay Iqbayliyen, nebɣa kan ad nqeṣṣer akka cwiya, ad nehḍret, ad d-nini kra n leḥwayeǧ, kra n temsal. Yeɛni, akka, beaucoup plus ɣef udabu-agi amesbaṭli, i ɣ-yessawḍen anda kan nella tura, i ɣ-yeskerhen ddunit-nneɣ. Yeɛni, i ɣ-yettpusin ad nettamen, nugad ama d inselmen-agi-nsen, ama d lecyax-nsen, ama d ɣrus-nsen i d-ttaken i lecyax-agi, niveau Nnabi MAF. Alors que nutni ukin akk, faqen akk. Donc, bɣiɣ kan ad d-nemmeslay ciṭuḥ, ma ulac uɣilif, rapidement. Voilà, donc aql-i di lxedma. Donc, xaṭer xeddmeɣ anda yebɛed cwiya, donc kriɣ ɣer yiwet la famille dagi. Et ça va, bien, aql-i gerrzeɣ. Logement, ickit, tranquille. Taxxamt, salon, cuisine, acu ara ternuḍ. Ajardin, qqim ɣef yiman-ik. Yewseɛ lḥal, lexlawi annect-ilatent. En plus, je suis à 4 minutes de mon travail. Ma wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten, teẓram akk-nni, ccix lǧameɛ, ma yettẓalla, tettẓallam akk deffir-s. Ini-yi-d acuɣer i ken-ikellex Tebboune-agi. Tebboune, teẓẓel ar deffir-s. Ha. Atan Tebboune-nwen. Hat. Hatan Tebboune-nwen. C'est le premier di ddunit. Tagi d Leqran tajdiṭ di Lezzayer. Tineslemt tajdiṭ di Lezzayer. Tagi d tineslemt tajdiṭ di Lezzayer. Donc, tineslemt-agi tajdiṭ di Lezzayer, ay atmaten. Ilaq ara tettẓallam lukan d ccix lǧameɛ, ça veut dire awen-iqqar Tebboune, kkset ddin n Ṛebbi n ccix lǧameɛ-agi, ur ttẓallat ara deffir-s. Xaṭer teẓriḍ acuɣer. Fehmem? Alors, puisque netta xedmeɣ-awen-id, c'est un avertissement, awen-iqqar, lɛibad ur ttamnet ara. Netta déjà d aɣyul yerna ur yettamen ara. Awen-iqqar ur ttamnet ara. Ha-t-a, mačči nekk i t-id-yennan, awen-d-ɛawdeɣ ad twalim. Ha-t-an dadda-twen Tebboune. Awen-iqqar ur ttamnet ara. Ha-t-an dadda-twen Tebboune, ha-t-an dadda-twen. Kaw dagi. Xaẓa kan taḍuct-is zeɛma. Ixdem taḥiyya uqbel ad yekfa taẓallit. Ad tenger yemma-k. Ad tenger yemma-k, ad tenger yemma-k. Win i ken-yettabaɛen. Dayen a weddi, ruḥ ad tzemreḍ. C'est bon, dayen, yekfa lfilm. Yekfa lfilm-nwen, leḥnin n tixert-agi. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, tineslemt-agi tessefraḥ. Lɛar tessefraḥ. Ḥeqqa Rebbi tessefraḥ, ay atmaten. Arǧu s leɛqel-ik kan, s leɛqel. Ḥemmlem akk leǧwameɛ. Ḥemmlem akk leǧwameɛ. Iruḥ. Hatan ay atmaten. J'ai horreur de voir ça. Ay tciddi agrud amecṭuḥ. Ad tettakem arraw-nwen i lɛibad am wigi. Ad tettakem arraw-nwen i lɛibad am wigi, ha? Mi wekkleɣ-asen Rebbi i wigi, ha? Dar Lḥadit Tlemsan-agi, ha? Wekkleɣ-asen Rebbi i wigi, ha? Ha, Ccix Ibrahim Lkettani, Ɛebdelḥamid Ben Badis, Lbacir Lbrahimi, ha? Iṭeḥḥanen-agi, ha? Ṭṭḥan-agi, rɣan lǧahennama ma tegzisti d ṣṣeḥ, enfin, ur ttamneɣ ara. في سوى واحد. Je poserai la question. Ahat acu wen-bennun, d icaṭuyen, d icaṭuyen wen-bennun. Kunwi terwam laẓ, terwam lḥif. Terwam lḥif, terwam laẓ. جاب الحلويات. Ɛni yiwen uṭeḥḥan, hada. لا، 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 لو سمحت. هنا، لا، لا. أجيب واحدة فقط. لا، ليس هناك حديث نساء وحديث رجال. لا، لا، لا. أنا أقول وأكرر، شمال إفريقيا ليست دول عربية. يجب التفريق في الحديث بين العربية والانتساب إلى العروبة. عندي سؤال لك اليوم، يعني لو ظهر مشروع إقامة دولة أمازيغية في المغرب، أنت توافق وتدعم هذا المشروع؟ أجيبك بوضوح. نعم. الانفصال بالنسبة للأمازيغيين الجزائريين خط أحمر. الجزائر وحدة واحدة، لا يمكن أن تنفصل. استفتاء. الجزائر، هل تقبلون باستفتاء؟ الجزائر أمازيغية. أليست هذه سياسة الأبارتهايد؟ عندما يمنع الآباء والأمهات من تسمية أولادهم بأسماء أمازيغية، ألا يستعمل هذه سياسة الأبارتهايد؟ سيدي الكريم، يعني عندما يتم اغتيال في الربيع الأسود بالقبائل 127 شاب، أكثر من 4000 معطوب، ألا يعتبر هذا اضطهاد؟ وصلت فكرتك. حسين بن جدوات، كان جدوات يعتبر. والآن يقول ويوجه الكلام لي ويقول: إذا أردت أن تتحدث العربية فاذهب إلى الجزيرة العربية. أنا أمازيغ من الجزائر. أنا أمازيغي. أنا أمازيغي. اسمح لي، اسمح لي أتكلم، لم أقاطع. أنا أمازيغي. منير، سأعطيك الكلمة لكي يسمع المشاهد. عربي مسلم مقيم بالجزائر ويبقى مقيم. با، با، با. Lḥeqq Muḥ, ak-yeqqar أمازيغ عربي مسلم. Est-ce que ça peut exister dagi? Wagi yemma-s ur s-yefki ara lqima. Aɣerda-agi, wagi les égouts i d-yesɛan wagi. Ṭṭḥan afuḥan. Aḥeqq Rebbi, d aṭḥan yerna d afuḥan. D les égouts i d-yesɛan, a ccmat, d les égouts. Ur teswiḍ ara, ur tesɛiḍ ara azal, ur tesɛiḍ ara akk. Kečč ad thedreḍ, inna ddin n Rebbi, mmi-s n leḥram. Awa d axeṣṣar, ay atma. Slas i ucawi-agi. بلادي هي بلاد الشاوية. الهضرة تاعي هي الشاوية. حد وحنو fell-ak. الشعب نتاعي هما الشاوية. هذه هي الحقيقة نتاعنا اللي رانا نعيشوا فيها وين وصلونا. Tanemmirt-ik. Voilà, atan yiwen ucawi, a wen-yeqqar, a sen-iniɣ d warrac-agi tigrin, tigrin, a sen-iniɣ ḥuddu aɛunu fell-awen, akka i ilaq ad nexdem la Kabylie. Nɛawed akk les panneaux-nsen, akk lɛerbiya-nsen, akk ad tt-nḍegger akkinna, ad d-tban tafat fell-aneɣ. Il y avait une alliance entre Gaïd Salah et Saïd pour neutraliser Toufik. Et ça n'a pas marché. Pourquoi il voulait le neutraliser ? Est-ce que c'est parce que Toufik, comme ça s'est dit quelquefois, était plutôt contre le quatrième mandat ? Non, c'est pas une question de quatrième mandat. Je vous dis, un scénario de Saïd, c'est un malade mental. Il a cette ambition de devenir président, comme je vous ai dit. Saïd, il fallait qu'il élimine Toufik, le principal obstacle pour lui, c'est Toufik. Ensuite, il a, bon, tu as vu dernièrement les nominations des généraux. Il y a Boustila et Ben Ali. Boustila dans l'armée, Ben Ali dans l'armée, c'est des histoires à dormir debout. Wagi déjà, yella yid-sen tura, imi terran. Éliminer Toufik. Éliminer. Voilà. اليوم مشاهدينا في Alors, nuɣal ar kra n leḥwayeǧ nniḍen. Parce que han, ẓriɣ d acu t-yuɣen TikTok-agi. Isem-is, YouTube-agi. Voilà, ad wen-d-sekneɣ une belle image. Hop. 15 avril. Voilà, ufiɣ-d kra leḥwayeǧ akken, ur t-fhimeɣ ara, ma ɣ-t-id-tesfehmem. Aǧǧ ad s-kkseɣ ṣṣut. هن نساء قذف بهن القدر، برغبتهن أو بدونها، إلى خارج البيت العائلي، إلى الشوارع أحيانًا، وإلى فضاءات مغلقة أحيانًا أخرى. ليلهم نهار ونهارهم ليل. هو عالم آخر لنساء لسن كالأخريات، في عالم تضرب فيه الفاحشة أطنابها، وتعلو فيه مساوئ الأخلاق لتبلغ الذروة. وخلف هذه الملاهي الليلية تختبئ نساء ملتحفات بشتى أنواع الخطيئة. Voilà, ad teẓrem acuɣer i bɣan tagi, ar dagi bɣan ad rren la Kabylie. Bɣan ay atmaten ad ssufɣen akk tilawin ɣer ubrid, ad ɣ-rren am wigi, am iɛerbuben-agi-nsen, ɛebbi werkeb. Nekni ur ilaq ara ad nɛemmed i wannect-agi. Acu i ɣ-d-yewwin annect-agi? D tasusmi-agi nsusem akka, d tineslemt-agi i nettabaɛ akka. Nxeddem i laxert, ur nxeddem ara i ddunit. Am akken zeɛma ddunit déjà ur s-tezmireḍ ara ad tt-tqableḍ, i tqableḍ laxert. Ur teẓriḍ même pas d acu-tt. Yella yiwen akken i daɣen takit n ccmata, i k-yeqqar walaɣ drapeau les juifs, yeffeɣ-it leɛqel, iwala drapeau les juifs deg ubrid di Fransa, yeffeɣ-it leɛqel. Déjà, twalaḍ di Fransa, mačči di l'Arabie Saoudite, ay awen zerriɛa, alors que l'Arabie Saoudite, d nutni akk d'ailleurs, d les juifs akk i tt-ixeddmen. Twalaḍ imi d Leqbayel, yeffeɣ-ak leɛqel. Acu xedmen nekni les juifs-agi? Nekni ḥaca ayen yelhan gar-aneɣ. Ur nxeddem lgirra yid-sen. Même en tant qu'Algérien, kečč en tant qu'Algérien, yir zerriɛa. Ad wen-d-sekneɣ tura axabit-agi. A yir zerriɛa, ma tesṭerṭureḍ s uqamum-nni-inek, amiɛruf, muqel kan, muqel. Yir zerriɛa, afuḥan, twalaḍ drapeau imaziɣen, twalaḍ drapeau les juifs, la marche kabyle. Umbeɛd, et après? Et après, d acu, d acu, d acu? Anwa i yenɣan nekki? D keččini, a yiwen ccmata, d kečč i yenɣan 129 morts, d kečč i yesserɣen, d kečč i ixedmen axeṣṣar, mačči d les juifs. D keččini, d kečč, d zerriɛa-inek, d zerriɛa-inek i ixedmen akk axeṣṣar-nni. A yir ccmata. Ha? Yerna xawtek Leqbayel, ata. Merci pour le témoignage, a sidi, comme quoi Ferḥat ixeddem. Xa nexdem akk d les juifs, xeddmeɣ akk d waɛrab, xeddmeɣ akk d ujuif, yerna ccaɛiway. Et après, ajuif-agi d acu-t? D Ṛebbi i t-id-ifkan, neɣ xaṭi, ma ttamneḍ s Ṛebbi d ṣṣeḥ, a yir zerriɛa. L'Algérie n'est pas d'accord avec les juifs. Anda teẓriḍ kečč n'est pas d'accord? Anda teẓriḍ n'est pas d'accord? Ur teẓriḍ ara même pas ce qui se passe entre nous. Wellah ma ẓran d acu yeḍran gar-asen. A yir ccmata, a yiwen uxabit, afuḥan, a yiwen uqamum uɣerda. Ḥina ddin n baba-k. Ccmata, tḍeyɛeḍ lweqt-iw nekkini dagi. Ruḥ ad terrigliḍ tamurt n Waɛraben. الولاد يقراو بالكراسة، ها. جيب كرسي من الدار وروح تقرا. لا، لا، لا. Nettawi-d ikersiwen deg uxxam, ɛellak ula. Yir zerriɛa. Tettɛiceḍ d lpeuple am wagi, tettɛiceḍ d ddewla am tagi. Yir ccmata. Cawnini. Kawen dina kan yiwet lḥaǧa. Vive Mass aselway Ferḥat Mhenni, vive la liberté, vive ddunit-agi n warraw n Ɛisa, vive tamɛict. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Juste la vidéo kan akka rapidement.